Inimesed käisid tööl. Kuidas otsisid tööd? Ja kuidas tänapäeval, aastal 2018, tööl leiakse, kuidas otsitakse tööd ja vaadake ka vahetatakse töökohti. Ja siis mäletate, kui teie emad olid noored või isad olid noored, et siis kui minti tööle, näiteks kaevandusse, kuni pensionini töötasid kaevanduses või läksid õpetajaks, kuni pensionil oli matemaatika õpetaja. Aga tänapäeval jah, öeldakse, et on isegi näiteks 2-4 erinevat karjääri. Et 10 aastat töötad ühes kohas, siis lähed töötukassasse näiteks ümberõppele või kutsekooli ümberõppele. Järgmised 5 aastat töötad selle karjääriga ja siis järgmised 10 aastat võib-olla hoopis kuskil mujal. Nii et see on ka selline tegelikult väga, väga huvitav teema. Aga alustame siis võib-olla lihtsamasti.